Shimimana, Alleluia. Shimimana, Amen. Shimimana, Alleluia. Shimimana, Amen. Data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye yuko uri umwungere mwiza aragira neza izo aragiye ukazirwanira igihe cy'amabingira, igihe cy'indubu, cy'amadubu, igihe cy'intambwe ukazirwanira. Uri umwungere mwiza utabara cya gihe amashavu yaduze, cya gihe inzigo yaduze, cya gihe ibibi byaje, cya gihe umunsi wirabura washitse. Wowe uri umuco. Haleluya. Turagushimiye. Nenda senga umuntu ariko arasenga yitoye amakosa ko yagize umubano mubi, imbabazi zawe zimubeko mwami. Haleluya. Kuri uno mugoroba izo mbabazi zizanane n'ukubohoka kugira ngo utoshobora kwikiza ishavu arikire, utoshobora kwikiza kamere agakire, utoshobora kwikiza ibya kera yari yarakiriye bimuvemo. Ndasengeye abakenyezi, ndasengeye abagabo, ndasengeye abasore, ndasengeye abigeme, ndasengeye urwaruka, urubyiruko, ndasengeye abasaza. Yesu umwe wese aragukeneye uko byamunaniye kwitunganira, kandi mwenda atayirinde ngo ntitwashobora twenyine kwitunganiriza ingeso. Ndatuye guharirwa mu izina ryawe ryera, ndatuye mwami Yesu Kristo kubohoka, kandi nk'uko urukundo rwawe ruri. Ndasengeye umuntu yari ababaye kubera bamubaniye nabi, kano kanya kamubera akanya ko kurekera urubanza, kamubera akanya ko kureka wewe kugira ngo abe ari wewe uzomutunganiriza. Yesu turazanye urubanza kuri wewe, nawe aba amahoro, kuko ijambo ryawe rivuga ngo urubanza rwanje ruseguwe n'uhoraho. Ndagusengeye kugira ngo urubanza rwiwe rusegurwe nawe, arukure ku maboko, yoye kuruhishwa navyo, aruhuke mu mutima mu izina ryawe ryera, kuko ari wowe ufise ibyemezo, ari wowe ufise ibishinga nawe, ari wowe ufise byose bikwiye ugutungana n'urukundo bikenewe. Ni wowe ubifise kugira ngo utunganirize abantu mwami. Rero turaguhaye ababagiriye nabi, turabasenga ku ijambo ryawe ritubwira ngo dusengere abaduhama kandi duhezagire abatuvuma. Turabasengeye imbabazi zawe zibabeko, turabasengeye abavuze nabi, turabasengeye abakoze bibi, turabasengeye. Ndasenze ngo ububabare bw'umutima buve muri aba bantu mu izina ryawe ryera, utanguze ibihe bishasha, utanga ubwenge bw'inyifato ikurikira. Turakwizeye mpwemu yera, urakoze, turagutaziye kuri umukiza ahambaye, turagukomeye amashyi. Ndabasomere umurongo wambohoye kandi wamunkiza wo muri Zaburi ya 37. Umurongo umwe gusa, sindawusigura ko byinshi, nawe wumvirize cyane kugira ngo uce ubyumva ngiriko ndasoma ubitahure. Haroroshe avuga ngo umurongo w'8, reka ishavu, va mu burake, ntuhagarike umutima, kuko icyo kizana gukora ibibi gusa. Niwagira ishavu urakora ibibi, niwagira uburake urakora ibibi, niwahagarika umutima nta kindi bigufasha atari ugukora ibibi. Reka ishavu, reka ndabivuge muri mpwemu yera, dutegekane na wewe. Haleluya. Ndabivuge mu izina rya Yesu kugira ngo ivyabigutera bice bikurekura. Haleluya. Amen. Raza kwikiriza wakiruti amen. Reka ishavu, va mu burake, ntuhagarike umutima, ubwo icyo kizana gukora ibibi gusa. Imana iguhezagire cyane. Amen, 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 amen. Merci Jésus. Amen.
n'ibitukwe n'ubutukutuku bw'ubuntu birakamenyekana kuri umwana w'Imana. Yesu iyo urwaye uca ubigira gute? Jewe ndabibwira Yesu yemeye gukira, sibyo? Agafu kabuze wowe ugasabana, jewe ndagasaba Yesu, kandi rero ahora ampa. Nukuri none ndamubesheye, ahora ampa. Ninavuga ibihushanye nzoba ndamubesheye. Nama ndabibwira abantu je ndinze nubavuga gusaba amahera Yesu acampa. Gusa nanje sibyo byo kwama ndamuririmbira nguma amahera. N'amahera burya ega amahera arahera, ariko Yesu ashobora kuguha umugisha ukomaho ukamererwa neza gusumba abafise amahera. Hariho abayaronka bakayamarira kwa muganga, yaronse ibihumbi 100 nawe ukaronka 10 ukayamara uyarya, nawe akaronka 100 akayamarira kwa muganga. Imana irafise kode y'ubuzima, irafise ukuntu yobigenza. Rero ntutangure kwirondeza ibindi, tumbera Yesu wenyene aragutabara. Sinzi umutwaro ufise rero, wakira umuhezekero wo kwishurwa mu izina rya Yesu. Data mu izina rya Yesu turagukomeye amashi kandi turayagweje. Ndasengeye inkomezi zo muri mpwemu yera, ndasengeye kumenya amabanga ya mpwemu yera, ndasengeye ubwenge mu bintu byose. Yesu ndagushimiye. Oh haleluya. Yesu urakoze cyane, urakoze gose mwami. Haleluya. Ndasengeye kunywana nawe byimazeyo, ndasengeye kwibuka amasezerano yawe, ndasengeye ubwenge bwo guhishura ibyo wasezeranye, ndasengeye ubwenge bwo kumenya ibyakagakiza, ndasabye ubuntu bwo kugutazira mu mitima yacu, ndasabye ubuntu bwo kugendana nawe tugororotse dutunganye mu mitima, kandi ndasabye inyishu z'ibibazo umuntu wese afise ku giti ciwe. Ubuntu bwawe buherekeze buri wese, tukigiriye ubuntu gutya nyene mwami. Ndasengeye igihugu cacu mu izina rya Yesu Kristo, ndagusabye umugisha uvuye mu ijuru w'imvura, ndagusabye ikirere ciza, ndagusabye ibihe bibi bihagarare, ndagusabye ibihe byiza bitangure. Ndagushimiye ibyiza uriko urakora, ndakwizigiye mwami. Aho waraduhaye nahacu turahasengeye, tukihabaye uzohahezagira, nuhabwe icubahiro mwami. Turasengeye mwami ishengero ryose, turazigamishije abera bawe abariko baratsitagurika, turabasengeye kugira ngo noneho batambuke neza, abari barushe abari bagowe batabagwe, kandi usengeye abera bawe bari n'ahandi hatari muri Bomberger, kuko bazi urufatiro rwa rukubaka ko rurakomeye, wanditse kw'ijambo ngo uhora haraza biwe. Turabasengeye mwami, turabahezagiye mwizigirwa, turabazigamishije, icubahiro cyawe cyamamare. Turasengeye imigambi myiza ikwiye kuranguka mu mafamiye yacu, turasengeye ivyiyumviro vyiza bikwiye kuranguka mu ishengero ryawe, turasengeye imigambi myiza ikwiye kuranguka mu buzima bw'abantu, turasengeye imigambi myiza ikwiye kuranguka mu gihugu cacu. Turakubashe, turagukomeye amashi. Abari bagwaye baronka gukira, turakuvugirije impundu Mana itabara. Yesu uri Mana nziza, ushobora kumenya ubukene bw'umwe wese. Ni mu izina ryawe ryera dusenze, impundu n'amashimwe bikugarukeko. Haleluya. Impundu n'amashimwe bigaruke ku Mana yacu, Imana yumva, Imana yishura aho umwana w'umuntu ananiriwe. Haleluya. Turagutaziriye Mana yumva, turagutaziriye Mana yishura. Ijambo ryo ritubwira umamagara ndakwitaba. Turagushimiye, dushengurukana urweze mwami,
imitima yacu ididahagizwamo umunezero wawe, kandi byari kutwitambika imbere turabituragaje tutarabishikira, turabyirukanye tutarabishikira, ntibisubire kutwitambika imbere, ahubwo ntitunabibone naho byari biri. Amahoro yawe agumane natwe, ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen, amen, amen. Amashishi ku Mana yacu, amashishimwe y'icyo wakiriye ku Mana. Uzogaruke kuwa gatandatu mu gitondo 12 no kuwa Mungu mu bikorane bibiri saa moya na saa 4:15. Iherezo ryiza ryitwa